inde na bangorwa nako narorire temengo tangende tototiga abanare nse yero tari seito ndobwata se toramenye abo yarekera omuntu narari lakini ike toboke tochengamo narabuya kosaba goita maraika korotote babatimo kabuya lakini ike toboke tochengamo narabuya kosaba goita maraika korotote babatimo kabuya lakini ike toboke tochengamo mwanya bantu inyora nae namara mwanya bantu inyora nae namara inyora nae. Good people, karibu sana bancho baligiriba Inka TV. Rero twikire ase enseme ya Sameta mukwerero ward. Twatarero yo minto Gladys nyare ko baga gotwaro bolema ase myake menge anyete ko baga gosirio mogako egotebekana ngane sumu abekeretu twachire ga igako bana motigete na bana sita na ine na wate emechande menge sana tumanye nga kiagendrete nga kiakonyore ndagera nga kiabana bagosoma na kitu achire nkaya tumanye asitoko mokonya biyore baba mbuya mwe Asemeta nkikuro Gladys mama Gladys mama Gladys indi wachita somo chyo 2004 2004 yiga ngai momento no mugako epara epara arafu mugacha mpaka somochi ndacha mpaka somochi Gladys ndoche mbiyo kukwana ntikiabete mpaka boniga amagoraka agataire kwabire mpaka gwasinyirgo gotara nje timate kiajeta kanyo abana banspipiya abana banspipiya baramrengo bwate abana sita all right kwenye abana buya kanyara abana buya bonse ono mutuka chakomati ndio mutuka chakitku wati eri kananya atabantu 2010 anyo tumana wo mwelio 2010 arafu mutuka chakwati wose ngando gembo ngatobugo songo yes kero waika nyagitari mburere kibagwa tabetinga kwa boyo bono bwanse ngari physical therapy bono bunoriga kuigure borurande gosi ko imoka uterena nyagitari lingana lyo morwa tunya no munyagitari ngentoki mbanta betukana wata nenka biyo ngataganda ka nkabare gode weekend turatiga asinini turatiga gu kirokwana tumondo wo mutangani ni yure mwaka kiorenge 2004 2004 mbya kwa renge 5 mbya kwa renge bons abana bons piko nyote mbya barenge egeikera 2010 okalemara gosoga cha kurwara ngacha kurwara umutuka cha kuma korweli tute igo moto cha kwa tu mwaka oyu na okalemara mwaka oyu ntabinge story mugakogo kurwara mwaka na go support team mwaka go nwale mwaka na tayo Giri gocha na tare to koranganya gitari bos panko no game ono mwaka nako twa omwaka uri muteyo watata mwaka uri to 2020 bana batomenya taigo tukora nchara twaboka twasa nababa salma tokanyo bwata tokanyige kero to mwaka gukwa sumu abekere sumu pole sana agantira abana emoka taramwa emyaka irenga omwana mukabwata emyaka sita abana bawo baikire bose bakire skuru ayibono michando cyo gweterekera abana bawo skuru abana mechara bagotara nemenga imbari koko yuzo chaye bamakwande skuru bawo charanchi baila naiko Moscow Santa yorata konera bakuri skuru bono ingo gucyukurusa inyumba abo ko nusinyomba chine papa sa nabara chinyomba banya nkorera bandu sinyomba iyo kero bataracha nori nyumba litukuri bande nyumba litukuri nzakinde bakoretire sko gayiga nakurusko gango gucyukwira ukinyumba kuri mbere yato kwagura for instance mna tuwacha nabangu kwagura uko ukinyumba akiri kurugitandiko tokunyana wika go chance nababa nabakombwata kaya bachiri school bambeka nsali nagura gochese kero kende bamate bande kero kende chifu kero kende
MCA na maita kyogwetera MCA umbatira tete wicha wheelchair ngayere wicha ya sarigete nande tiyare nge wicha gete wheelchair gete gana community na wotora serinde yare chiba ngo tiyare nge wicha original. Okay, ego kumani med. All right, maybe nandi nakubori baba kero wekira se state yiga abana bakire skuru kero kende watebe nambari koragira nakimo go survive nakibona yo go survive nyomba naba korara twaremera n'ubutaka nakora mamentali kende nane chanda nyete bakabana ranzi twabagomba bakona muraragira kende yon smart kende yon mwana wo mokime kende ngabona miaka 6 mbore unity wote miaka 6. Okay, abana basadiri jibes yamatem uniform babuhati timbwati ase nkorara nane kibis tuwate sokra nane kibis timbwati nonyi note nono brangeti tuwa nono brangeti iko tuwati wararo nko bisires bakamambi na bana babuhati nase bakora kero kende yamatendete yo ya chire tete kokonya yose yarorime chande yiga mo cancer ko kusanya boite chikora toto moito yoga choka kata bana bango survive ochumurieri mangana na makong kero kende abera abakong no kuburiri swali cyagera ekene noroche abieka noroche bicha nana kiere abieka noroche na kyamangana yale negento kyogo kumia negento gekogechia asengencho yibintu bindo tanyare kweresa na kumanya ine ainonyorega siringi kao kamia kao zo chindonyore kende yonsi kia wiga geke okonye unabona igamba bwa KBC aguno brangeti babwa kende yonsi ine umwan chumurigeri nigontegete ko sabe ni epilinko bekanga konyo mino karochi kare moyo woni katina bori swali ndege igatromana ki ine aranyore ndagire yiga ye aranyore wheelchair yiga nakiago kora ebinte byonse bimokonya baba bona iga karokende kwanyore wheelchair yiga usikwanyore ndagire yiga nunyari kuruga abana bakoruga none urangara abana bandugu nyambaye chine ipachire gachine abasana bakuruge abasana bagucha kai barwe ranchi bambegera abatayana keningi bambagara. Okay, igo no kuruga to kunya kwirugira ibyo komanya je abana bakonduga baga no wese tukagwese ngo sibi n'abana bawo. Right, kero kende mboko nikyora atake kuru asomonto kurigirere tubone akita gete abana bande school nebito bakobeka mabwate byakoraza talking of this doche songo mbikuye kwana school ngiye kwasomonto gaika nje maternal secondary school yosomete Irondi secondary school baka form 4 nganyore C+ nganyore umuntu uyu antebini tugachaye muka mewaso asenyo mege tukara osende family mukwasi family DJ tukonda inganende mwako gata yoboniga unango sasingine nguchori kwagende check up nyagitari konya gitari okore check up na kyo wika paka para kwa mekonde check up ko n'abantu abana abanga na ande da ruara last month mutungo ngati bakambuko mbakapara sanya kangira tanjara wono ingoyo kubeti kuchipara abantu kiaba specific nanya je ni moze komento ya mate yao chini bachiao mwana ona faje mata bagansi. Okay, mbure kyo kwa rwari umutungo ngati mbure batambo umutuki malaria yanga pimu batanga umuto kwabe bagampimu bakanganya ngeyo kwa mario chidata okay, right manchwa mo morigeli wa inkative
tembo atinga nali ndi lyonsi nabo lya sebire biga tembo atikene lyonsi nakwana se kinga kibune kiga egente komo yokkanko osaba nekeya tafadhali konyo mino karoji swacho iga Gladys ni ga kusaba nga Gladys Maraolengo iga kusaba nga kwaren konyo neba ne mattress oburangeti ne wheelchair n'abana bagende school ine abana beiga bakonde school na gwetaya ya mambia tiango tokonyo minto karoji yo minto kale moyo anayo musamalio muya nyasaye atumire go chagaiga ukonye konyo mino karoji mwanchu muri ni gonde na omwana okumarita mwana yiga n'umwana ukarengore umwana okabere asomo cyoyiga nigo kiroto cyayiga totebuna niganda ruche uchi usibicyanga cyamama mwabo ni cyabana babo ndabande bategerega yiga uchokora ki uchikolenda achikolenda mama mwabo marita mekere ngo bwate 14 years aye kwa bina momino kwa moreka rige asimya kiringa myaka mingi muno munayo umwana umusike gose kwa bina momino muchando kimogwetera wetera amange ogoro school ndakana ndagira tura ne school ugo ndwatira sityo ko ira school chamatema tokwana twasaribu toira na toira ne school toika wige school na twata bonjo muchi kamara kichibasi chamatema amange tuwetera sachinde nkarengo kugende school mwaseribu marama togwike school no yankabere twasaribu twatagana muchi basi chamatema kenda se wiki nkarengo mukoko kwende class ngoya ndandikira igo ngoya ndanda nakimti watandire St. John's mweresire abarimu mna mubwate michano ngo bayeresa toli lakini mbali corona kirokende ayembo konye kiuratake abaleri baito bakoya sibiro mnebi jengo saba batakonye wheelchair batakonye ni ndagira tokori ne school banyara bagotakanye nakende gionsi kimara class 7 class 7 Makweli aya nande watura baba ukuru kwaga chete na bukwerere kwanya wisane kama kweli watonyalire nande watulire chinyota watonyalire nande watulire abasemya watonyalire nande watulire chinyota watonyalire nande watulire yutwachete Mwanya bantu